käkikeerajate nädala ringvaade. Ainus uudisesaade, mis vaigistab, varjab ja vähendab Eesti rahva trotslikkust. Sel nädalal eestlased jätkavad põgenemist. Vaba ajakirjanduse kuriteod, Tarandi tavatu soovitus ja Vene ärikad kasutavad meie toredat maksusüsteemi. Hakkame pihta. Näib, et eestlaste põgenemine ei vähene, vaid võtab hoopis hoogu juurde. Mullu kasvas põgenejate arv veelgi, lahkus 5294 inimest. Aastal 2009 oli väljarändajaid siserändajatest 800 inimese võrra rohkem. Eelmisel aastal tõusis vahet drastiliselt 2500-ni. Eesti käkikeerajatel on põhjust muretsemiseks, sest viimaste aastate jooksul on põgenenud rohkem inimesi, kui põgenes Stalini Punaarmee eest teise maailmasõja ajal. Kui maksumaksjad põgenevad, võib see oluliselt ohustada mitte ainult meie rikastumist, vaid isegi meie luksusliku elustiili. Käkikeerajad on senini lohutanud ennast sellega, et üle idapiiri voorib sisse palju odavat tööjõudu. Aga paljud nendest tulid üle piiri ebaseaduslikult ja saavad palka samuti ebaseaduslikult. Makse nad ei maksa. Kui asi ei parane, peame endi heaoluks taastama jälle nõukogude ajast tuttavad lihtrahva riigist lahkumise piirangud. Võiks kaaluda ka kopsakate käibemaksude kehtestamist toiduainetele, mida lihtrahvas kõige rohkem tarbib. Las maksavad, kui süüa tahavad. Igaks juhuks peaksid Eesti käkikeerajad soetama omale Vahemereäärseid häärbereid aegsalt. Putin tahab niikuinii nõukogude aegset Vene impeeriumi hiilgust taastada. Kui muud üle ei jää, võime ju ka meie põgeneda. Hiljutine Sisekaitseakadeemia magistrandi uuring leidis, et eestlaste turvatunnet mõjutab raskete kuritegude kajastust massimeedias. Süütute inimeste hirmutamine on või peaks vähemalt olema samuti kuritegulik. Meie lokkav kuritegevus on teadagi halb, aga nüüd tuleb välja, et nendest kirjutamine on see, mis tõeliselt halba teeb. Võime järeldada, et kontrollimatu ajakirjandus hirmutab mitte ainult asjatult, aga ka kuritegelikult Eesti rahvast. See kinnitab, et igati on õigustatud Eesti käkikeerajate ja meie tubli Kukulangi püüdlused suu korvistada ka need ajakirjanikud, kes veel meie kontrolli all ei ole. Eesti käkikeerajate liit arvab, et peaksime rakendama kõiki võimelikke meetmeid, niikaua kui need võimueliidi sissetulekuid ei kaanda, et rahva turvatunnet ja heaolu parandada. Soovitame, et meie tubli võimueliit kehtestab seadusi, mis lubab ajakirjandusel ainult häid uudiseid kajastada ja teeb karmilt karistatavaks võimueliidi kritiseerivate ja muude lihtrahvast häirivate kirjutuste avaldamise. Meie tore pehme ja karvane Eesti käkikeerija Lauri Vahtre, kes eelmisel nädalal võitis avaliku konkursiga meie toreda pehme ja karvase kaitseministri avaliku suhete nõuniku ameti, tegi suurepärase alguse, kui ta teatas, et ta keeldub pahatahtlike ajakirjanike küsimustele vastamast. Meie poolt soovitatud seadus aitaks lihtrahval kahtlemata unustada paljud, mis neid vaevab. Neil oleks isegi toiduhindade tõusu ja tühja kõhtu kergem taluda ja meil läheks elu veelgi meeldivamaks. Teeme ära! Keskerakonna võimalik presidendikandidaat Indrek Tarand tegi Riigikogu istungil ennekuulmatu ettepaneku. Ta soovitas Riigikogu liikmetel mitte olla mutterpartei aparaadis, kui nad asuvad presidendi ametisse määrama. Ta ässitas neid isegi mässule oma suurte juhtide vastu, soovitades, et nad räägiksid omavahel, selle asemel, et koondada üha tihedamalt oma juhtide ümber. Eesti käkikeerajate liit mõistab hukka sääraseid kõlvatud ässitused. Oleme suutnud Eestis kehtestada suurepärase partokraatliku valitsemise süsteemi. See hoiab lihtrahva vaos ja on kasulik kogu meie võimueliidile.
Meie võimustruktuur saab püsida ainult siis, kui partei tuusade poolt koostatud nimekirjade alusel Riigikokku pääsenud partei sulased täidavad vankumatult oma juhtide käske. Riigikogu peab kindlasti tegutsema ainult range parteidistsipliini alusel, seda eriti Ärma Toomase ametisse tagasimääramisel. On ju rahva poolt palavalt armastatud Ärma Toomas teinud nurisemata kõike, mida targemad inimesed tal käsivad. Pealegi on ta koos ülielegantse Eveliniga esindanud kuulusrikkalt meie riiki ja teinud oma pressiintervjuudega rahvale palju lõbu ja nalja. Teda on isegi võrreldatud kuulsa klauni Boozoga. Las Tarand ässitab, kui tal midagi paremat teha pole. Aga see midagi ei muuda. Võib arvata, et isegi mõned ta kandidatuuri ülesseadjad talle oma häält ei anna, sest Tarandil jätkus häbematus soovitada, et nood ei läheks presidendi määramisel värvipliiatsitena. Ta ilmselt vihjas Savisaare poolt kontrolliva Tallinna volikogu tavapärase hääletusüsteemile. Kui partei juht tõstab sinise, siis jaa. Kui punase, siis ei. Las Tarand teeb enda tolaks. Võime kindlad olla, et ta napakad soovitused meie suurepärast partokraatliku võimustruktuuri ei kõiguta. Üha enam vene ärikaid on avastanud selle toreda maksusüsteemi võlusid, mille Eesti tublid käkikeerijad on loonud oma tavapärasemate sissetulekuallikate peitmiseks. Teatavasti kasutavad Eesti käkikeerijad oma tõeliselt kasulikele tehingutele tähelepanu vältimiseks hoopis paremaid peidupaikasid kaugetel saare riigikestel. Vene ärikad saavad aga ka Eesti kaudu raha hõlpsalt peita ja pesta. Pealegi on Eestis keeleseadusele vaatamata juba ammu selliste asjade ajamine lihtsam vene keeles. Vene uusrikastel on venekeelne asjaajamine Vene mõju all asuvas Vene lähisriigis kahtlemata mugavam kui inglise keele väänamine mõnel kaugel saarel. Kummalisel moel on venelaste miljardiliste käivetega ärid registreeritud tihtipeale räämaste paneelmajade korteritesse. Veelgi kummalisem on, et kõrval korteriti elanikud ei ole oma naabritest suurtest firmadest midagi kuulnudki. Üks põhjus, miks vene ärikad oma valdusühingud Eestis on hakanud registreerima, on hiljutine Vene ja Küprose vaheline maksuleping. See teeb venelastel Küprose saarel raha peitmise raskemaks. Eestis säärast probleemi ei ole. Eesti käkikeerijate liit rõõmustab. On ju tore, et meie võimueliit on Eestis raha peitmise ja pesemise lihtsaks teinud. Laseme hea meelega ka oma vene kolleegidel meile kasulikest seadustest kasu saada. Jääme aga lootma, et nad hakkavad ka meie raskustes vaevlevad kinnisvara turgu turgutama ja räämaste paneelmajade korterite rentimise asemel meie tühjalt seisvad luksuskorterid kah kasutama.